interesa mucho, como el trabajo de ustedes hace mucho tiempo. Y entonces lo que nos interesa es unirnos al proyecto. Okay. O sea, nosotros con nuestros planes, que son medioambientalistas, de ayuda, que tienen impacto social, que tienen un trabajo que tiene una retribución solamente porque, bueno, trabajamos en inscrito más. ¿Pero cuántos son? ¿Cuántos son? En este momento somos 84 organizados, pero todos los días reciben aspirantes. Es un proyecto que se va sumando, un trabajo que se busca, o sea, yo uso los enlaces como medio, a ver, estamos limitados, somos autofinanciados. Claro. Todos estos proyectos empiezan así todos. Y nosotros llevamos 20 años y todavía tenemos... Somos autofinanciados. Sí, porque... Entonces, ¿qué pasa? De esta forma vamos usando un poco la plataforma de redes, yo sé que tenemos la parte de comunicación. Ajá, perfecto. Estamos usando las plataformas que tenemos al alcance para darle un poco de visualidad, divulgación. Con eso también me ayudan en esto. Ajá. Ellos son miembros. Él es fundador de hecho. Ok. ¿Qué tiempo tienen? Marzo, ¿no? Marzo, 16 de marzo. ¿Y normalmente qué acciones hacen juntos? Todo es ecológica. Los fines de semana trabajamos directamente en una función que se llama, o sea, este fin de semana, para Navidad, no era esta la principal, que tenemos ahora en la feria, La Feria Internacional. Y van a estar ahí con excelencia de motor. Ya. Es la parte que nosotros nos toca. Claro. Que nos ayuda. Bueno, de todas formas, hoy lo vamos a vincular aquí con la cooperativa A3, que es la que está reciclando lo que sacamos, que también va a estar con excelencia en la feria. Sí. Nosotros también vamos a estar ahí con excelencia. Oye, usted no se O sea, que vamos a ver si planificamos algo. Y entonces nada, empezar a unirnos un poquito porque como tenemos más o menos los mismos fines, Ajá. y de una forma u otra podemos ayudarnos un poco a lo mejor. hablando, permiso, yo no puedo. Y la problemática más grande que tiene, por ejemplo, cuando van a hacer viajes así un poco largos. No, viaje largo todavía. Eso es una limitante de fija. La corriente de la limitante de... Bueno, vamos a ponernos una meta. Por ejemplo, si existiera en un momento determinado una raspa que se pudiera rentar, alquilar y luego montar todas las motos, y vamos a meter. Pero por ejemplo, el día primero tenemos una acción grande en Managua. Si nosotros lo que organizamos es puntos de carga. ¿Qué autonomía tienen ustedes? Como mínimo la moto cargándose, o sea, puede haber 70, 80 kilómetros. Vamos a poner No, a Varadero hay 140. No, una media de autonomía en la De moto, autonomía. 50 kilómetros. 50 kilómetros. Cada 50 kilómetros tienes que entrar a la moto. 4 horas. Pero se puede organizar. No, pero se puede organizar. Una reta así. Se puede organizar. Un transporte. Mira.